mechanicznych Ducanego Xenego sprawiają, że jest niesamowicie szybki. Potęża mocznika w połączeniu z bardzo trakcyjną i szeroką oponą powodują, że ta naprawdę nawet to troszeczkę nawet na prawej chwili brak. To jest sama 11 ręka.
Odnajdywał się na trasie. Widzimy, jak szybki jest skaner pisany tuż zanim ja sobie resztę na drodze jakieś zakręcie. Bowiem często plany pozostają tylko planami i niestety nie udaje się wcielić się w ich życie. Widzimy, że kanał pisanie tutaj używa dużo żeby się poprawiać. Jak szybka jest Toyota Supra należąca do Mountainbike'a.